Herði, ég ætla aðeins svona að gefa ykkur smá hugmynd um það hvað var þetta að gera í verkefni 10 af því að ég veit náttúrulega að það er alveg nóg að gera og önnun að klárast og allt það. Þannig að þetta var svona vonandi eitthvað sem var svona aðeins kveikir smá áhuga ykkar á einhverju öðru og þetta þarf ekki að vera flókið þannig að ég ætla að reyna bara að sýna ykkur eitthvað sem að væri eiginlega nægjanlegt til þess að bara skila þessu eiginlega þessu verkefni. En þessi tól sem við erum búin að vera að nota, þau eru bara alveg rosalega mörg, alveg ótrúlega mikið af mismunandi tólum, sum þeirra vinsæll en önnur, til dæmis, þú veist, React er rosalega mikið notað hérna heima. Og þú veist, hvað þýðir það að nota það? Þú veist, hvað er það? Þannig að þetta verður tækifæri fyrir ykkur til þess að prófa það og þá getur ég notað hérna Create React App sem er eitthvað, set up a modern web app by running one command og þá getið séð hérna, ok, npx create react app my app og þá getum við bara keyrt þetta og séð bara, ok, hvað þýðir þetta nú? Og ef við bara prófum okkur það, gerum hérna R10, nei, þetta er F13, setjum við F13. Ok, my cra app, það sem cra stendur fyrir create react app. Og þá sjáum við að þetta er nokkuð kunnlegt hérna, þannig að þetta er í raun er bara að nota npm og þetta npx er skipun sem keyrir npm pakka í gegnum finnur pakkan sem á skipunina create react app og keyrir hana. Þannig að þessi npm pakki create react app á skilgreining á skipunina create react app hún getur tekið inn þessa hérna breytu sem heitir nafnið á verkefninu okkar og þegar ég keyri þetta þá bara keyri þetta býr til það sem við þurfum sækir alla pakkana býr til einhvern ákveðin struktúr og eitthvað ok, svo segir hún hérna begin by typing cd my cra app þá getum við séð við erum með þess að koma með git repository hérna. Við erum bara með þetta hérna, bara fínt. Við getum séð að við erum með einhverjar möppur og við getum gert hérna npm start og eitthvað gerist og hún bara opnar eitthvað. Við sjáum að þetta er localhost 3000 og við erum hérna komið með eitthvað sem snýst og það er eitthvað að gerast. Ok, þannig að núna ef við förum bara slökkum á þessum og gerum code. Opnum þetta og þá getum við séð hérna að við erum með eitthvað hér sem er CSS, við kunnum CSS, meira CSS, eitthvað JS, eitthvað JS hérna, ok, hérna er eitthvað skrítið, package.json, ok, það er búið að setja upp einhver skrift fyrir okkur, við veitum hvernig þau virka, það er eitthvað ESLint, við veitum hvernig það virkar, við veitum ekki alveg hvað þetta er eitthvað sem við getum skoða okkur, en við vitum allavega hvernig þetta gæti virkað og leita okkur upplýsingum um það. Hérna er einhver dependencies, þannig að það búið að setja upp eitthvað fyrir okkur hérna. Þannig að við keyrum þetta núna innan úr þessu og það var bara npm start. Og sjá. Start og test eru tvö heiti á script sem eru sérstök og þurfa ekki run prefixin. Þannig að npm start er nákvæmlega sama á npm run start. Npm test nákvæmlega sama á npm run test. En svo bara ákvaða npm að það væri ekki ástæð til þess að halda þessu áfram og leita ef ég myndi gera npm foo og það væri til skrift sem myndi foo að finna út úr því. En það er svona þessi yarn. Þessum stundum hef ég skrifað yarn dev en þá er það bara út af því að það er styttir að skrifa npm bil run bil dev. En ok, við erum komið með þetta hérna, við getum farið hérna edit source app.js and save to reload, ok. Þannig að nú er ég byrjar að gera eitthvað hérna. Þannig að nú er ég búin með svona fyrsta skrifu næstu því, af því að það var líka krafin það að við myndum fara og laga readme-ið. Þannig að getum farið að setja hérna WAF10, setti upp React með create react app til að keyra
npm start. Þá er ég búin að skjala það hvernig ég setti þetta upp. Svo myndi ég fara hérna og ég myndi gera eitthvað aðeins meira úr svo síðu. Eða ég myndi segja, ok, þetta er alveg fljótt gert. Þetta tók mér bara nokkra mínútur að prófa þetta. Hvað er eiginlega meira þarna úti? Þá getum við farið hérna og annað sem ég geti prófað væri að nota vít sem við notum svolítið í senasta. Þetta geti hjálpað ykkur líka með hópurkunni 2. Þetta er svolítið svona eins og pakkar saman öllu því sem við erum búin að vera að vinna með. Við getum farið hérna í get started og við förum hérna og finnum eitthvað, ok, npm create vít at latest. Ok, þetta er ykkur önnur leið hérna enn svo sem við vorum að gera aðan, sem við nota npx. Sjáum hvað þetta gerir. Ok, við þurfum að installa create vít pakkanum. Og svo kemur bara núna einhver svona project name, vít project, ok. Hvernig, hvað viljum við nota? Hérna getum við þá notað til dæmis React eða Lit sem eru Web Components, Svelte sem er líka svona framework eða eitthvað annað, en við ætlum bara að vera með Vanilla sem er sett bara JavaScript þess að við erum búin að vera að gera það. Ok, select a variant, Electron vít, þess að Electron er svona upp sem geta kert eins og forrit í stýrikerfinu, en við ætlum bara að nota þetta vít extra. Ok, ég veit ekki hvað extra er, en ok, treystum þessu. Við ætlum að vera með SSR Vanilla, sem er þetta Service Side Rendering, sem við talaði um sem í seinsta tíma. Við ætlum að nota JavaScript, við getum líka að nota TypeScript, eitthvað langar að nota það. Ok, done, now run, setji vít project, npm install, og nú kemur aftur hérna, ok, npm install, npm run dev, þetta er bara mjög svipað því sem við erum búin að vera að nota. Opnum þetta reyndar líka bara hérna. Ok, aftur package.json. Þetta er kunnulegt. Dev skrifta, build skrifta, dependency, dev dependency, index.html. Ok, hérna er eitthvað. Þetta er svolítið svipað því sem við vorum að leggja okkur með í verkefninu 9. Source mappa. Hérna er eitthvað server og client, þannig að þetta er það sem tengist inn í þetta server side rendering, þannig að þetta er það sem keyrir á clientnum, þetta er það sem keyrir á servernum. Ok, sjáum hvað gerist ef við keyrum eitthvað. npm run dev. Ok, startar einhver server hérna fyrir okkur, opnum þetta. Aftur lokum hérna svo við sjáum hvað erum að gera. Ok. Hérna er verið að halda utan eitthvað state. Ok, ég reloada og það fer það í burtu. Ef við gerum view page source. Ok, við fáum í raun allt hérna, við fáum sourcein, ólíkt því sem við vorum að gera í verkefni 9, það sem að sourcein okkur var bara tómur. Þannig að hérna er í raun verið að einhvern veginn gera eitthvað fyrir okkur til þess að fylla út í þetta HTML með einhverju hérna. Eitthvað, búa forða og fela fyrir ykkur eitthvað. Þá er hérna í raun. Hérna er verið að nota template strengi til þess að fá allt þetta hérna. Hello vít. Það reloadar fyrir okkur. Ok, hérna er einhver button með ID counter. Það er líklegast þessi hérna. Ok, þá getum við séð, ok, í clientnum. Þá er verið að nota eitthvað hérna. Ok, ECMAScript modules, JavaScript modules, þessum við vorum að nota í verkefni 9. Hérna er eitthvað setup counter, ok, ég get farið hérna. Hérna er bara verið að nota event listener eins og við erum búin að vera að vinna með. Og sáum við líka hérna, við erum að nota query selector. Þannig að þetta er hérna er að segja, ok, hérna er eitthvað counter. Þetta er nota element.innerhtml til þess að breyta þessu. Kannski breyta þessu í text content persónulega. Svona. Og þannig er við komin með sagt, svona framework þar sem við þurfum ekki að skilgreina ok, hvaða dev tool, hvernig dev skriftin okkur að vera, hvernig build skriftin okkur að vera, hvernig hefur að gera eitthvað svona servernum, hvernig hefur að gera eitthvað hérna. Við fáum það allt í gegnum vít og það er einhver server hérna sem að gera eitthvað fyrir okkur og við getum stillt af og gert eitthvað. Við getum farið
og lesið hérna. Við getum bara að séð, ok, hvað þetta að gera fyrir okkur? Hvernig getum við building for production, deploying a static site? Þannig að þetta væri partur af þessu að setja upp. Þegar svo gæti þetta verið hérna, gæti verið eitthvað smá að koma upp á Netlify, en þá ekki langt í að segja hérna, vít Netlify og athuga hvað við fáum hérna, ok. Það bara documentation frá Netlify þetta, þannig að við getum bara séð hérna, ok, þetta bara sama við vorum að gera. Ok, hérna eitthvað nýtt, Netlify Cli. Við getum notað það til þess að gera þetta. Og já, þannig að þarna væri annað sem við getum gert. Og svo eru fleiri möguleikar, við getum gert það fyrir Astro, aftur, annað svona framework sem að gera annað, svona leysir önnur verkefni eða sömu verkefni á annan máta. Og við getum lesið hérna og segja, ok, þetta að tala til okkar? Þetta greinilega mjög hratt. Zero to website and wow! Þannig að það er bara, það er rosalega mikið að núti, þannig að þetta er svona tækifæri bara til að prófa eitthvað. Eða, þið viljið prófa að testa, ef við skoðum námsefnið fyrir testing, þá mjög veist mjög gaman að skrifa test svona, þá getum við prófa að setja svo leiðis upp, bæði þess að skrifa unit test sem að prófa þá eitthvað eins og buggin sem vorum að lendi á þann, gætu við hafa fundið hann með því að nota einhver test. Eða við getum nota Cypress sem er svona end-to-end testing framework sem að leifir okkur eins og við verið að gera hérna. Byrja bara nýtt, please, okkur. Hérna. Við erum með eitthvað svona test, blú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 
gera þess að þarna til hér. Ná, ég hef greinlega mist af því þurfa að vera að skrifa testin. Já, myndband og... Já, ok, þetta er frábært. Þannig að þetta er ekki einu sinni myndband, þetta er einhver svona... editor inn í Vavra. En þetta sem leifur okkur að smíða test, þannig að þetta sést mjög illa. En kannski nógu vel, þannig. Jesus. Þannig að þið getið ímyndað okkur, ok, við erum búin að búa til einhvern vef. Oh my god, nei takk, nei, burt. Við erum búin að búa til einhvern vef og við erum að lenda í því að alltaf, þú veist, það mjög fratjál hjá okkur eitthvað login form. Þannig að hérna getum við bara búið til test í kóða sem að við keyrum, sem opnar slóð, finnir einhvern takka sem að inniheldur textan login, klikkar á hann, fyllir síðan út í eitthvað form með einhverjum upplýsingum, submittar því formi og staðfestir síðan að við sjáum logout takkan. Þannig að við erum að búa til test, þannig að þið getur mér sagt þetta, ok, ég vil fara inn á hi.is og ég vil staðfesta að það sé til leitarbox, ég geti farið inn í það og ég geti leitað að tölvunarfræði og ég geti submitta því og þá ætti ég að sjá starffræði fyrst. Það sem er nú ekki gott. Ok, þetta er nú eitthvað skrítin hérna. Ég geti staðfest að við sjáum tölnafræði og það sé mynda hjálmtí ef við getum þetta ekki gert það nema við þurfum að þá þurfum að fara í svona eitthvað computer vision en þá getum við komið staði að þetta er þarna. Þannig geti ímyndað eitthvað þið var að sjá HI-vefinn og þegar lenti í því oft að leitin hafi bilað eftir að hafa búið að gefa nýja útgáfu. Þið geti búið til svona test, þannig staðin fyrir að þið myndu þurfa að fara og framkoma þetta sjálf hægt af því að við þurfum að fara hérna að klikka. Ok, Ólafur, já, ok. Og að þetta virki, þá getum við skrifa testin í einhverju svo Cypress. Þannig að það er mjög cool og það getur aukið traust okkar á því sem við erum að búa til. Og það eru margir sem að, eða mörg sem að vinna við það að bara vera testarar. Sérstaklega í svona stærri fyrirtækjum, þar sem þú bara, þitt hlutverk er að reyna að brjóta kóðan sem forritarar eru að reyna að smíða. Það er mjög skemmtilegur leikur. Svo hvað, við vorum með eitthvað annað hérna. Sjá. Bara hi.is. Ég veit ekki hver
gera hana, en það er teimi bara hjá HÍ, hjá bara UST sem að heldur henni við. Hún er í vefumsuna kerfi sem heitir Drupal, sem er mjög áhugavert kerfi. Mjög áhugavert. Svo ef þau viljið skoða CSS, þú veist, þá getið þið skoða hérna, ok, er Tailwind eitthvað sem að þið fílið? Þú veist, þá getið þið séð hérna, Tailwind er svona utility klassar, aftur, get ekki sett þetta yfir í, jú, hérna, light. Það sem að, þú veist, við setjum ákveðna texta sem eru skilgreindir og út frá þeim uppfærist viðmótið. Persónulega er ég ekki hrifin af þessu, en það eru mjög mörg sem eru hrifin af þessu og þú veist, þetta er alveg töff, sumuleiti, en mjög veist bara, þú veist, hættan við það er að maður er að læra að skrifa einhverju svona MD, tvöfald vaff, vaff, bandstrik, 48 í staðan fyrir að læra bara á flexbox eða grid, svona hættan við það, maður er rosa góður í Tailwind, ekki rosa góð í CSS. En það er hljumins eins og Next.js sem er svona sem er hérna fyrirtæki sem heitir Vessel sem býr til Next.js sem er open source svona pakki og ná React sem gefur manni bara aðeins meira en React í staðan fyrir að nota Create React app eins og við vorum að nota þá gefur okkur svona server-side rendering það gefur okkur routing það gefur okkur API stuðning, það gefur okkur fullt að dóti og þau eru líka svona hægt að rólega geta rétt að því leiti að sagt, Vessel fyrirtækið er búið að ráða núna á senstu mánuðum heldur meir en helmingin af rétt teiminu, bara teiminu sem vann hjá Facebook þau eru bara búin að stela þeim frá Facebook bjóða þeim vinni hjá Vessel og þau eru bara hægt að rólega að vera með á launum mjög marga sem er að forrita þessi kerfi og þeirra business model er þess að þetta eru svo geggjuð framework og það er svo geggjað að nota þau með Vessel hýsingunni að þannig fá þau inn pening þannig að þú ferð að borga fyrir það að hýsa þetta á Vessel og það er allir með stóri vefur á Íslandi sem nota Vessel sem hýsingu þeirra stærstur er Roof þannig að allt hérna er í raun hýst já er allt hýst á Vessel þannig að þetta þetta er að nota React, þetta er að nota Vessel allavega hana en það sem Vessel var líka að gera er það að þau eru að nota sér svona stór mollikön til þess að nota React Tailwind og svo þetta ShadCN UI til þess að geta iterated svona V1 ætla ekki að hafa hljóð, please Þannig að þá eftir við að geta sagt hérna að ég vil fá eitthvað svona og svo látum við generate eitthvað fyrir okkur og þetta nýtir sér þetta React, þetta nýtir Tailwind, þetta nýtir Next.js og býr til í raun einhverja svona V0, sér þetta útgáfu 0 af einhverju fyrir okkur. Og svo sjáum við kóðan og þá í raun bara búið að generate að þetta var rosalega stutt sem að kóðin var sýndur. Sem forritar eru miklu meira fyrir kóða. Þannig að þetta svona á að hjálpa manni að búa hratt til einhver góð viðmót sem að þau segja hjá Vessel að þú eigir að geta shippað en það fengur undar fullt af svona backlassi út af því að það var þess ekkert accessibility var null. Öllar þessar prototýpar þeirra myndu falla á accessibility og þetta var svona, já, það var ákveði hristist hérna forritara mastodon. Fyrir okkur nördana á Mastodon. Hérna er eitthvað annað, þú veist, þetta eru svona component library, kannski aðeins of detailað fyrir það sem við erum að spá í þessu verkefni, en þú veist, þetta er svona, ok, við viljum búa til eitthvað svona, við viljum búa til eitthvað svona dashboard og nota eitthvað svona geggjugröf og eitthvað svona, ok, get ég gert þetta hratt? Já, heyrðu, hérna er bara eitthvað example kóði fyrir svona dashboard sem notar þetta component library þá sjáum við hérna þetta er að nota eitthvað hér og svo er þetta að nota eitthvað svona tabs list þannig að þetta er að nota React er sér þannig að það lefur okkur að búa til svona element eins og við erum búin að nota í HTML og attribute til þess að wow, ekki málið
til þess að búa til komponenta, þannig við getum farið hérna. Ok, hérna einhver team switcher, hann að búa til með því að nota fullt á sig hérna, fullt á kóða, en tölvöld minna kóða ef við ætlaðum að búa þetta allt til frá grunni með vera responsive og allt það. Ok, þannig að þetta svona JavaScript tól og það alveg rosalega mörg að taka, þannig að bara þið fiktið eitthvað, veljið eitthvað, prófið ykkur áfram, sjáðu hvernig ykkur líst á það, ef ykkur líst illa á það, þá tiltölulega auðvelt bara að prófa eitthvað nýtt. Og svo hitt sem í raun að nota ekki tól, heldur bara að skoða hvað að gerast í þessum vef, stöðluðu vef APIs og þá hérna frá MDN erum við með nokkur svona, til dæmis svo Feds API sem við erum búin að nota, History API sem við erum búin að nota, það Gamepad API, þannig að ef þið eigið controller þá í raun komin API til þess að geta tengt hann og lesið í raun gögnin frá honum, þannig að ég geti prófað að gera hérna, ég get stýrt vefnum mínum með gamepadinum mínum, þegar ég ítti niður þá skrolla ég niður, þegar ég ítti á A þá gerist eitthvað. Geolocation, þið getum fengið staðsetninguna á því hvar við erum. File System API-in, við getum lesið gögn úr stýrikerfinu, birt til dæmis thumbnail úr myndum eða bara uppbúta skrám og lesið þar. Við getum verið með drag and drop, þannig við getum gert vefið þar sem við getum dregið eitthvað og látið að fara á einhvern stað og gert eitthvað út frá því. Index.db sem bara gagnagrunnur, bara relational gagnagrunnur sem þetta keyra í vafranum. Intersection Observer, þannig að ef við ætlum við skoða vefið sem eru, við scrollum eitthvað ákveðum langt niður og þá revílast eitthvað, svona, þá Intersection Observer yfirleitt notaður, hann segir okkur í raun hvenar eitthvað kemur into view, þannig að ég geti sagt hérna ef ég að fylgjast með þessu root þá það ekki in view núna og núna það 0,2 in view, núna það 0,5 in view og nú það 100% in view, 1 in view. Og þá getum við keyrt JavaScript kóða út frá því hvenær ég sé þetta element. Þannig þá getum við látið síðun okkar þegar ég kem hérna að þessu svona heading að þá ætti textin fyrir neðan okkar að fúm, hann ætti að animate þessu einn. Svo er hvað meira hérna, það er media source, media stream, við getum fengið aðgang að hátalarnum, að kamerunni á vélinni. Þannig að ég var nú með eitthvað demi hérna. Hérna þá það þannig að þú veist, margir af þessum APIs þurfa að fá aðgang okkar af því að það ekki þannig að við opnum bara einhvern VF og hann getur bara sagt, já, heyrðu, kveikt á myndavélinn og taktu mynd af þeir sem var að heimsækja vefinn minn, þannig að við þurfum að gefa leyfi og þá fæ ég hérna mynda mér og veist, þetta bara mjög einfalt, byði hérna eitthvað navigator, media devices, get user media, ég vill fá vídeó sem 12.80 sem 720 og svo get ég sagt hérna ef ég ítaði okkur takka þá ætla ég að setja eitthvað klasa á eitthvað hérna þetta setja það sem sett klasan á vídeo og það invertar allum litum þannig ég ítaði á það og þá invertast allir litirnir skemmtilegt svo getum við gert hérna já, þetta nú bara, þú veist, hérna eitthvað vídeo, það engin, þú veist, þetta bara svo mynd, en þetta raun vídeo, við getum verið með takka hérna sem að lætur að byrja að spila, þar að segja að ég að nota API-in til þess að, þú veist, búa til minna eigin stjórn á vídeoinu. Ég held þetta að ég hef verið með eitthvað tengt, já, hérna, get current position, þannig að hér erum eitthvað kort, og ég leyfi sérst vefnum að fá staðsetninguna mína og þá fæ ég hana hérna upp að einhverju ákveðnu hún hérna ég cirka hér accuracy 40 hvað, ég held metrar þannig að þetta miðjað, miðað við það og ætti að vera bara nokkuð gott þannig að þetta svona og þetta að nota þessi leaflet sem ég séðan annað sem ég geti prófað að nota
tiltölulega lítið af JavaScript kóða sem við þurfum til þess að geta sett upp og birt svona kort. Já. Svo er náttúrulega bara svona canvas, þetta er ekki skemmtilegt. Hérna er eitthvað canvas, þú veist, þetta er búið til með eitthvað hérna, einhver gögn. Við notum canvas til þess að búið til kökurit út frá því. Eða eitthvað svona, við búum til eitthvað hérna. Veist, þetta er bara þessi kóði býr þetta til, þetta er bara rekursíft að búa til línu og angul línu, þannig til við fáum eitthvað svona tré. Þið getið prófað hérna að taka þetta og þið getið fiktað þessu hérna og segja ok, hvað gerist ef að ég breyti þessu, geti ég gert þetta þannig að þetta er lengri leggur eða þetta er litaðar línur eða bara fikta eitthvað aðeins við þetta, ekkert eða of miklu tími í þetta, bara aðeins að fikta og sjá hvað þið getið gert úr þessu. Þið getið líka bara farið hérna canvas cool examples, bara fundið eitthvað kóða og awesome canvas og þú veist sýndi mér þetta sé eitthvað awesome. Ok, þetta er bara að nota canvas JavaScript og HTML. Smá, já, ok, canvas cloth 3D. Þetta er enda að nota 3D API-in sem að, þú veist, ef ykkur finnst gaman og hafi áhuga á þrívíðagrafík og tölvugrafík, þá mæli ég með að fara í tölvugrafík hjá honum Hjálmtí. Hann notar einmitt WebGL sem að er, þú veist, hérna. Þetta er endur alveg svona vandræðilega mikið sem þarf að gera til þess að búa til í raun. Þú veist, við þurfum að búa til matrixur og, þú veist, velja liti og, þú veist, þetta er alveg svona, flókið. Svo er til annað sem heitir 3JS. Það er svona framework til að búa til 3vita.dot. Það sem ég fæ hlumis eins og ég er með svona orbital controls. Ég get zoomað inn og út og ég get þú veist dregið hann til. Og þetta er miklu minni kóði af því að hann er raunin að nota eitthvað framework sem er 3JS. Þannig að þið getið tekið þetta og prófa að setja annað form, setja kúlu, setja hnött, setja eitthvað. Og það er alveg gífurlega mikið að dæmi með þetta. Bara fikta aðeins að, þú veist, hvað af þessu er spennandi, hvað finnst ykkur skemmtilegt að fikta í? Já, þannig að þetta var á svona cirka 25 mínútum, ég að segja bara eitthvað, það er svo margt spennandi að núti, það er svo lítil tími en svo margt spennandi. Þannig að þetta verkefni er aðeins fyrir ykkur til þess að bara svona skoða og svo þegar þið hafi tíma og ykkur finnst skemmtilegt, þú veist, þá getið skoðað enn frekar og farið að prófa okkur enn frekar áfram. Og það nú, hérna, ég vil nú gera shoutout hérna á hann Tuma, sem ég kannski hafi rekist á hann Tuma í Nörd. Hann hérna, hann er mjög áhuga samverjum með vefinn og tók mig, ég veit ekki hvort ég vil halda að ég hafi smá áhrif á hann. Og hann setti upp hérna, þú veist, öll sín verkefni í sem vef. Þannig að hann er bara með eitthvað svona, þannig að hann er búinn að fara alla leið og ég veit ekki hvað hann er búinn að gera hérna. Einhver skemmtileg verkefni. Þetta er bara alls konar, hann bara eitthvað að fikta. Hann bara gera svona og hafa þetta er 100 sinnum meira en að hafa, eða bara óendanlega miklu meira en að hafa ekkert. Þannig ef þið núna eru að hugsa, ok, þið eru á fyrsta ári eða öðru ári og þið ætlaði að stefna á að fara að vinna við eitthvað á vefnum, að byrja að safna ykkur saman. Jafnvel þá sé bara eitthvað ótrúlega einföld síða. Að búa til, setja upp, safna saman, ítrana aðeins og fikta og þetta mun hjálpa ykkur að fá vinnu eftir 3 ár, eftir 2 ár eða þegar þeir eru að fara útskrifast. Vinna þetta hægt og rólega í staðinn fyrir að gera þetta hérna svona. Þannig að, já, þannig að Tumur gerir þetta einstaklega vel og ég var svo heppin að hann var dæmitum að kenna þess að í fyrra hjá mér. En þetta er endilega að grípa hann ef þið sjáu hann og spyrja hvað finnst hún er mest spennandi og hvað er svona skemmtilegast að gera í þessu. Já. Eitthvað annað? Einhverjar spurningar? Ekki spennandi?
Ok, og taka smá pásu og fara svo yfir lokapróf. Förum mjög spennandi yfir í mjög dræg og boring og ömulegt. Herre, byrjum aftur eftir svona 10 minútur, svona 35.